se nos pide que simplifiquemos la expresión trigonométrica dada. Para el primer paso, convierta todo a senos y cosenos y, por lo tanto, escriba la tangente x como seno x dividido por coseno x. Entonces, la expresión dada es equivalente a la cantidad seno x más seno x veces coseno x. Todo dividido por seno x dividido por coseno x más seno x. Plus sin x. Escribamos más seno x como más seno x sobre 1. Ahora, encontremos esta suma. Observe que un denominador común será coseno x y, por lo tanto, multiplicaremos el numerador y el denominador de seno x sobre 1 por coseno x. Ahora que tenemos un denominador común de coseno x, el numerador será seno x más seno x veces coseno x. Observe cómo tenemos seno x más seno x, coseno x aquí y aquí. Avancemos y factoricemos el factor común de seno x a partir de esta suma y de esta suma. Esto nos da seno x veces la cantidad 1 más coseno x. En el numerador aquí, y todo esto se divide por esta fracción aquí, que, una vez más, si factorizamos seno del numerador, es seno x veces la cantidad 1 más coseno x. Y todo esto todavía está sobre el coseno x. Recuerde, esta barra de fracción grande representa la división, entonces tenemos el numerador de seno x multiplicado por la cantidad 1 más coseno x, dividido por esta fracción aquí. Escribamos el cociente como producto multiplicando por el recíproco de esta fracción. Entonces, esta fracción compleja es equivalente al numerador de seno x veces la cantidad 1 más coseno x. Como fracción, podemos escribir esto con un denominador de 1. Y, luego, el recíproco de esta fracción aquí, que es coseno x, en todo seno x multiplicado por la cantidad 1 más coseno x. Ahora, antes de multiplicar, podemos simplificar los factores comunes entre los numeradores y los denominadores. Observe que tenemos un factor común de seno x aquí, así como un factor común de 1 más coseno x. Hay un seno sí seno x aquí y aquí, y hay 1 más coseno sí 1 más coseno x aquí y aquí. Entonces, todo esto se simplifica a unos. Y, por lo tanto, solo tenemos una vez coseno x, que es igual a coseno x. Entonces, la expresión dada se simplifica muy bien a solo coseno x. Espero que hayas encontrado esto útil.